Hello friends, welcome to lecture number 5 of unit number 6 Entity Relationship Model. Myself Nikul Jaiswal, lecturer in Computer Engineering, Sri KG Polytechnic, Bharuch. So let's have a quick recap of our previous lecture. So in the previous lecture, first of all, we have discussed the converting the ER model into relations. So basically ER model એ આપણે જે ડેટાબેઝનો ઓવરઓલ લોજિકલ સ્ટ્રક્ચર ડિફાઇન કરવું હોય તો એ કેસમાં આપણે ER મોડલ યુઝ કરીએ છીએ અને એમાં ER ડાયાગ્રામ ડ્રો કરીએ છીએ અને એકચ્યુઅલ ઇમ્પ્લિમેન્ટેશનમાં ડેટાબેઝમાં આપણે રિલેશનલ મોડલ યુઝ કરીએ છીએ. દેટ મીન્સ ટુ સ્ટોર ધી ડેટા એન્ડ ટુ સ્ટોર ધી રિલેશનશિપ બિટવીન ધી ડેટા વી યુઝ ધી ટેબલ્સ. તો ER મોડલને આપણે રિલેશનમાં કઈ રીતે કન્વર્ટ કરવું દેટ વી હેવ સીન ઇન પ્રીવિયસ લેક્ચર. તો એમાં આપણે જોયું હતું કે સ્ટ્રોંગ એન્ટિટી સેટને કઈ રીતે રિપ્રેઝેન્ટ કરવાનું. તો સ્ટ્રોંગ એન્ટિટી સેટમાં જે એન્ટિટી સેટ નેમ છે દેટ વિલ બી અ ટેબલ નેમ અને જે એટ્રીબ્યુટના નેમ છે દેટ વિલ બી યોર કોલમ નેમ્સ. એન્ડ એન્ટિટી સેટમાં જે પ્રાઇમરી કી લીધી છે આપણે જે એટ્રીબ્યુટને દેટ વિલ બી ધી પ્રાઇમરી કી ઓફ યોર ટેબલ. એના પછી આપણે વીક એન્ટિટી સેટનું ઇમ્પ્લિમેન્ટેશન જોયું હતું. તો વીક એન્ટિટી સેટમાં વીક એન્ટિટી સેટ કોઈ હોય તો એનું એસોસિએશન સ્ટ્રોંગ એન્ટિટી સેટ સાથે હોવું જ જોઈએ. તો જ્યારે પણ આપણે વીક એન્ટિટી સેટને ટેબલના ફોર્મમાં કન્વર્ટ કરીએ છીએ ત્યારે એ એટ્રીબ્યુટની સાથે સાથે જે સ્ટ્રોંગ એન્ટિટી સેટ સાથે જેનું એસોસિએશન છે એની પ્રાઇમરી કી પણ આપણે વીક એન્ટિટી સેટના ટેબલમાં લઈએ છીએ. એના પછી આપણે ડિફરન્ટ એટ્રીબ્યુટ્સને કઈ રીતે રિપ્રેઝેન્ટ કરવા. લેટ સપોઝ કે મલ્ટીવેલ્યુડ એટ્રીબ્યુટ હોય તો આપણે એક અલગ સેપરેટ ટેબલ બનાવવું પડે. પછી મેપિંગ કાર્ડિનાલિટી કઈ રીતે ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવી કે 1 to 1 રિલેશનશિપ હોય, 1 to many રિલેશનશિપ હોય, many to 1 હોય કે many to many હોય તો એને કઈ રીતે ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવું. બેઝિકલી many to many રિલેશનશિપ સેટ જો આપણે ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરીએ તો રિલેશનશિપ સેટ માટે આપણે એક સેપરેટ ટેબલ બનાવવું પડે છે. Clear? After that we have seen the problem with the ER models and solutions. So basically there are two major problem in the ER diagram. First is called fan trap, second is called chasm trap. તો fan trap માં problem એવું કહી શકાય કે fan trap occur when two relationship sets having mapping cardinality one to many to a single entity set. એટલે કોઈ સિંગલ એન્ટિટી સેટમાં બે એન્ટિટી સેટનું રિલેશનશિપ હોય અને બંને જો 1 to many રિલેશનશિપ હોય તો એ સિચ્યુએશનમાં ફેન ટ્રેપ પ્રોબ્લેમ થઈ શકે છે. અને એ રિલેશનનું જે આપણે ER ડાયાગ્રામ ડ્રો કરે છે એને રીસ્ટ્રક્ચર કરીએ તો એ પ્રોબ્લેમને એલિમિનેટ કરી શકાય. એના પછી હતું તો કેસમ ટ્રેપ. તો કેસમ ટ્રેપમાં બેઝિકલી this problem will occur when an ER diagram suggests the existence of a relationship between entity set but in reality the connection does not exist. એટલે ER diagram જોતા આપણને એવું લાગે કે ઇનડાયરેક્ટલી બે એન્ટિટી વચ્ચે રિલેશનશિપ છે પણ એકચ્યુઅલીમાં તમે જ્યારે ડેટા ફીડ કરો ત્યારે એ રિલેશનશિપ હોય જ નહીં. તો એ જે મિસિંગ લિંક છે એનું ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરીને આપણે એ પ્રોબ્લેમને પણ એલિમિનેટ કરી શકીએ. સો ધીસ વોઝ ઓલ અબાઉટ ધી problems with the ER models and solutions. Now in today's lecture we will discuss two major topics and the most important topic, that is subclass, superclass and specialization and generalization. So basically we will start with our we will start the discussion with the enhanced entity relationship model. તો આપણે ER model તો જોયું છે પણ અત્યારે જે એપ્લિકેશન અને અત્યારે જે યુઝર્સની રિક્વાયરમેન્ટ છે એ બહુ જ કોમ્પ્લેક્સ રિક્વાયરમેન્ટ હોય છે અને એ કોમ્પ્લેક્સ રિક્વાયરમેન્ટ આપણો ER ડાયાગ્રામ સોલ્વ કરી શકે નહીં. તો એ કોમ્પ્લેક્સિટીને સોલ્વ કરવા માટે આપણે એન્હાન્સ એન્ટિટી રિલેશનશિપ મોડલ યુઝ કરીએ છીએ. દેટ મીન્સ ER મોડલની તો ફંક્શનાલિટી ખરી જ પણ બીજી એક્સ્ટ્રા ફંક્શનાલિટી પણ આપણે ER મોડલથી ER મોડલ યુઝ કરીને કરી શકીએ. તો એમાં આપણે બે મેજર ટોપિક જોવાના છે આજે. ફર્સ્ટ ઇઝ સબક્લાસ એન્ડ સુપરક્લાસ. So we will see in detail what is subclass and superclass, and after that we will discuss the most important topic of the EER model, that is specialization and generalization. So let's start with the discussion with EER model. So enhanced ER model. So entity relationship model is the most widely used. આપણે અત્યાર સુધી ઘણી વાર ડિસ્કસ કર્યું કે જ્યારે પણ લોજિકલ સ્ટ્રક્ચર આપણે ઓવરઓલ લોજિકલ સ્ટ્રક્ચર ડેટાબેઝનું રિપ્રેઝેન્ટ કરવું હોય તો આપણે ER ડાયાગ્રામનો યુઝ કરીએ છીએ. દેટ મીન્સ વી યુઝ ધી ER model to represent the overall logical structure of the database. So this model uses three basic notation. તો આપણે ત્રણ basic notation use કરીએ છીએ entities, attributes and relationship. So entities will be your basic thing or the object in the environment. Attribute will be the properties of the entities, and relationship will be the association of multiple entities with each other.
So the basic concept of the ER model are adequate for representing the database schema for all the traditional system. તો ER મોડેલમાં જેટલા પણ આપણે કોન્સેપ્ટ છે તે જે જૂની ઓલ્ડ ટ્રેડિશનલ સિસ્ટમ હતી એના બધા જ કોન્સેપ્ટ આપણે ER મોડેલથી રિપ્રેઝેન્ટ કરી શકીએ. But they are not sufficient to represent the modern day complex databases. હવે અત્યારે તમે જો આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્ટ આવી ગયું છે, બિગ ડેટા આવી ગયું છે, મશીન લર્નિંગ આવી ગયું છે, તો એવી કોઈ તમારે એપ્લિકેશન ઇન્ક્લુડ કરવી હોય તો એના માટે હવે કોમ્પ્લેક્સ ડેટાબેઝીસ બને છે અને યુઝર્સની રિક્વાયરમેન્ટ પણ ઘણી કોમ્પ્લેક્સ હોય છે. તો આ જે કોમ્પ્લેક્સ રિક્વાયરમેન્ટ છે એ બેઝિક ER ડાયાગ્રામમાં ફૂલફિલ થઈ શકે નહીં. So the enhanced entity relationship, that is also called as the EER model, provide the certain extension to the basic ER model. તો EER મોડેલમાં શું છે કે ER મોડેલના તો કોન્સેપ્ટ છે પણ થોડા એક્સટેન્શન પણ પ્રોવાઈડ કરે છે. So EER model include all the basic concept of the ER model. Along with this, it provides some extended features. એટલે ER મોડેલના તો ફીચર્સ છે બટ બીજા એક્સટેન્ડેડ ફીચર્સ પણ EER મોડેલમાં એડ થાય. So this feature include the subclass and superclass, concept of the subclass and superclass, then specialization and generalization, then categorization, and attribute and relationship inheritance. So our basic 4 features that will be provided by the enhanced ER model. Now in our syllabus we will discuss the 2 topics from these 4 functionality. First is subclass and superclass, and specialization and generalization. So let's start discussing the first topic, that is subclass and superclass. So an entity set is a set of entities of the same type. એ આપણને ખબર છે કે entity set કોને કહેવાય? તો જેટલી પણ entities છે same type ની entities છે that will be called as entity set. તો customer entity set છે, employee entity set છે. તો customer entity set માં બધા જ customer નો જે entity નો set બને that will be called as a customer entity set. So the member of entities of the entity set share the same property. બધાની property same હોય. ધારો કે customer entity set હોય તેમાં બધા જ customer ની property same હોય. ખાલી properties ની value અલગ-અલગ હોય પણ the properties will be the same. And so there have the some attributes. For example, an entity set customer can have the attributes such as CID, CNAME, address, contact number. Then all the individual customer that constitute this entity set share this same properties or the attributes. So all individual customer will have the customer ID, name, address and contact number. But there can be exceptions to this concept. હવે same type ના customer હોય એ વસ્તુ તો બરાબર છે પણ ઘણી બધી situations માં એવું હોય કે entity set માં પણ same property ના હોઈ શકે. So an entity set can have the subset of its entity. એટલે જે entity set છે એનો એક subset possible છે. So this subset possesses specific attribute different from the other subset of this entity set. તો જે subset છે એ subsetમાં common attribute સિવાયના બીજા એવા attributes પણ હોઈ શકે કે જે બીજા subset થી અલગ હોય. Consider an example of entity set account having attributes such as account number and balance. તો આપણે એક example લઈએ કે account એ entity set છે. તો એમાં જેટલા પણ accounts number હશે તો એમાં જેટલા પણ બે attribute છે account number અને balance, તો દરેક account માટે એક અલગ account number હશે અને balance હશે. In general, all the individual accounts possess this attribute. In general, બધા જે entities છે in the account entity set બધા જ account માં account number અને balance હશે. Now suppose bank decides to divide accounts into 2 different categories, saving account and current account. હવે અત્યાર સુધી તો આપણે એક જ account ની વાત કરતા હતા કે એક જ ટાઈપનો account હોય એમાં account number હોય અને balance હોય. હવે બેંક એવું ડિસાઈડ કરે છે કે આપણે બે ડિફરન્ટ ટાઈપના એકાઉન્ટ પ્રોવાઈડ કરવાના છે. ફર્સ્ટ ઇઝ સેવિંગ એકાઉન્ટ એન્ડ સેકન્ડ ઇઝ કરંટ એકાઉન્ટ. હવે સેવિંગ એકાઉન્ટમાં શું હોય કે સેવિંગ એકાઉન્ટમાં તમે પૈસા તમે મૂકો તો એમાં તમને ઇન્ટરેસ્ટ મળે, બરાબર છે, પણ એની સાથે સાથે તમારે મિનિમમ બેલેન્સ પણ મેન્ટેન કરવું પડે. So saving account pay interest on amount kept in account as a balance, but they need to manage some minimum balance as per the criteria. In contrast to this, current account do not provide any interest generally. તો હવે current account છે એમાં interest ના હોય, but જે current account ના જે user છે એ overdraft facility નો use કરી શકે. That means એમના account માં જેટલા પૈસા છે એના કરતા વધારે જો પૈસા એમને ઉપાડવા હોય તો એ facility bank provide કરે. Clear? તો બે ટાઈપના એકાઉન્ટ થઈ ગયા. હવે પહેલા શું હતું કે આપણી પાસે અકાઉન્ટ એન્ટિટી સેટ હતો, એમાં પ્રોપર્ટી સેમ હતી, એકાઉન્ટ નંબર અને બેલેન્સ. તો હવે બેંકે ડિસાઈડ કર્યું કે બે સેપરેટ એકાઉન્ટ બનાવવાના છે.
તો એમાં કરંટ એકાઉન્ટ અને સેવિંગ એકાઉન્ટ. તો સેવિંગ એકાઉન્ટ અને કરંટ એકાઉન્ટ બંનેમાં એકાઉન્ટ નંબર ને બેલેન્સ તો હશે જ, પણ બે પ્રોપર્ટીઝ એવી છે કે જે બંનેને અલગ કરે છે. તો સેવિંગ એકાઉન્ટમાં ઇન્ટરેસ્ટ મળે, કરંટ એકાઉન્ટમાં ઓવરડ્રાફ્ટ ફેસિલિટી મળે. So along with account number and balance, saving account need to have attribute like minimum balance, and similarly for the current account need to attribute like overdraft account amount. Thus, it is necessary to have two different entity set instead of single entity set. હવે અત્યાર સુધી અકાઉન્ટ એક જ એન્ટિટી સેટ હતો, પણ હવે બે ડિફરન્ટ એન્ટિટી સેટની આપણે જરૂર પડે. એક સેવિંગ એકાઉન્ટ માટે અલગ એન્ટિટી સેટ અને એક કરંટ એકાઉન્ટ માટે અલગ એન્ટિટી સેટ. સો વન સેવિંગ એકાઉન્ટ વિથ એટ્રીબ્યુટ એકાઉન્ટ નંબર, બેલેન્સ, મેઇન બેલેન્સ એન્ડ અધર. Current account will account number, balance and overdraft amount. So but instead of using two independent entity set, it is possible to use the concept of superclass and subclass here. તો હવે જ્યારે આપણે એવું ડિસાઇડ કર્યું કે બે અલગ અકાઉન્ટ, બે અલગ ટાઈપના અકાઉન્ટ બનાવવાના છે, જો આપણે ER મોડલનો યુઝ કરીએ તો આપણે શું કરવું પડે, બંનેના એટ્રીબ્યુટ, થોડાક એટ્રીબ્યુટ અલગ છે તો એના લીધે આપણે બંને અલગ એન્ટિટી સેટ બનાવવા પડે. પણ જો આપણે આવું ના કરવું હોય તો આપણે સબ ક્લાસ સુપર ક્લાસનો કોન્સેપ્ટ યુઝ કરી શકીએ. So let's discuss what is subclass first. So a subclass is a subset of entity and entity set which has attributes distinct from those in other subset. તો subclass કોને કહેવાય, તો એક જે મેઇન એન્ટિટી સેટ છે એનો subset કહેવાય, અને એમાં જે એટ્રીબ્યુટ્સ હશે that will be the different attribute from the another subset. So a subclass is a distinct subgrouping of individual entities of an entity set. It is also referred as a subtype. So here entities of the single entity set are grouped into one or more classes. તો આપણો જે entity set છે account, એને આપણે sub part માં divide કરીશું. For example, entities of the entity set account are grouped into two classes, saving account and current account. તો આપણે જે account entity set છે એને આપણે બે પાર્ટમાં ગ્રુપ કરીશું. ફર્સ્ટ ગ્રુપ will be called as a saving account and second group will be called as a current account. તો જે ગ્રુપ છે that will be called as a subclass. So saving account and current account represent the subclasses. એવી જ રીતે આપણે સુપર ક્લાસ જોઈએ. So super class is a generic entity set which has relationship with one or more subclasses. તો સુપર ક્લાસ કોને કહેવાય, કે જ્યારે આપણે બે સબક્લાસ કે વધારે સબક્લાસ ભેગા કરીએ તો એનો જે જેનરિક એન્ટિટી સેટ બને that will be called as a super class. તો આપણા એક્ઝામ્પલમાં જે અકાઉન્ટ એન્ટિટી સેટ છે that will be called as a super class, અને એને જે આપણે ડિવાઈડ કર્યા બે સબ પાર્ટમાં, બે ગ્રુપમાં, કે સેવિંગ એકાઉન્ટ અને કરંટ એકાઉન્ટ, એને સબક્લાસ કહેવાય. So superclass is an entity set that includes one or more subclasses. It is also referred as a supertype. Then for example, an entity set account has two subsets, saving account and current account. So an account represents a superclass. So each member of the superclass is also referred as a superclass. Then so any saving account or current account is also a member of entity set superclass account. So subclass na je pan entity છે that will automatically be a part of the superclass. So this is the representation of the subclass and superclass. તમે જોઈ શકો છો કે account belongs to branch. આ આપણો normal ER diagram હતો. હવે મેં account જે છે, હવે જો હું સબક્લાસ સુપરક્લાસ યુઝ ના કરું તો મારી પાસે સેવિંગ એકાઉન્ટ અને કરંટ એકાઉન્ટ બે ડિફરન્ટ એકાઉન્ટ બની જાય, અને સેવિંગ એકાઉન્ટમાં પણ એકાઉન્ટ નંબર, બેલેન્સ અને મિનિમમ બેલેન્સ રાખવું પડે, કરંટ એકાઉન્ટમાં પણ એકાઉન્ટ બેલેન્સ અને ઓવરડ્રાફ્ટ અમાઉન્ટ રાખવી પડે, અને બંનેનું રિલેશન બ્રાન્ચ સાથે બતાવવું પડે. તો કોમ્પ્લેક્સિટી વધી જાય પ્લસ રિડન્ડન્સી પણ વધે. તો એકાઉન્ટ નંબર મારે બંને બાજુ રાખવું પડે, બેલેન્સ પણ મારે બંને બાજુ રાખવું પડે. એની કરતા હું શું યુઝ કરીશ કે સબ ક્લાસ અને સુપર ક્લાસનો કોન્સેપ્ટ યુઝ કરીશ. સો ધીસ અકાઉન્ટ વિલ બી માય સુપર ક્લાસ, અને જે કોમન એટ્રીબ્યુટ્સ છે that will be the part of our super class. So account number and balance. So saving account જે છે એમાં પણ અકાઉન્ટ નંબર અને બેલેન્સ ઓટોમેટિકલી આવી જશે, અને કરંટ એકાઉન્ટમાં પણ એકાઉન્ટ નંબર અને બેલેન્સ ઓટોમેટિકલી આવી જશે. પણ સેવિંગ એકાઉન્ટમાં જે આપણા મેઇન એટ્રીબ્યુટ્સ હશે that will be account number, balance and minimum balance, અને કરંટ એકાઉન્ટમાં જે આપણા એટ્રીબ્યુટ્સ હશે that will be account number, balance and overdraft amount. હવે એને ER ડાયાગ્રામમાં રિપ્રેઝન્ટ આપણે કેવી રીતે કરીએ છીએ, તો એક કનેક્ટર યુઝ કરીએ છીએ. તમે જોઈ શકો છો કનેક્ટર, અને U ટાઈપનો આપણે સિમ્બોલ યુઝ કરીએ છીએ ટુ સ્પેસિફાય ધી સબક્લાસ એન્ડ સુપરક્લાસ. So this will be our superclass and this will be our two subclasses. Clear? So this is how it will be represented in ER diagram. Now advantages of the subclass and superclass. So we will discuss what are the advantages to use the subclass and superclass.
સો સિમિલર કોન્સેપ્ટ નીડ નોટ બી ડિસ્ક્રાઇબ મોર દેન વન્સ. તો સિમિલર કોન્સેપ્ટ છે, ધારો કે એકાઉન્ટ નંબર અને બેલેન્સ એ બંનેમાં સેવિંગ એકાઉન્ટમાં પણ આવે અને કરંટ એકાઉન્ટમાં પણ આવે, તો આપણે વધારે વાર એને રિપ્રેઝેન્ટ કરવાની જરૂર નથી. Then ER diagram become more readable and better looking as there is no redundancy. Redundancy reduce થઈ જશે. અકાઉન્ટ નંબર અને બેલેન્સ આપણે એક જ જગ્યાએ યુઝ કરે છે, મલ્ટિપલ જગ્યાએ ER ડાયાગ્રામમાં બતાવવાની જરૂર નથી. અત્યારે આપણે ખાલી ER ડાયાગ્રામની વાત કરીએ છીએ. જો તમે એને ટેબલ્સના ફોર્મમાં જ્યારે કન્વર્ટ કરશો તો એ સિચ્યુએશન ડિફરન્ટ હશે. Content and information can be added in more meaningful way in ER diagram. જે પણ આપણે content and information ER diagram માં એડ કરવી છે, તો જે એનું representation થશે, that will be the more meaningful. And object oriented concepts such as inheritance can be used in ER diagram. તમે અત્યારે C++ માં object oriented concept ભણ્યા હશો, તો એ object oriented concept તમારે implement કરવા હોય ER diagram માં, તો with the help of subclass and superclass you can add it. Now next and most important topic is the specialization and generalization. Actually, specialization and generalization are the implementation of the subclass and superclass concept. તો આ બે specialization and generalization નો use કરીને આપણે subclass અને superclass implement કરી શકીએ. હવે કાં તો આપણે superclass માંથી બે subclass બનાવી શકીએ, કાં તો આપણે બે subclass માંથી એક superclass બનાવી શકીએ. So the decision will be based on the situation. કેવી situation છે, કેવી requirement છે, એના બેઝિસ પર આપણે ડિસાઈડ કરવાનું છે કે આપણે સબ ક્લાસને સુપર ક્લાસમાં ફેરવવાના છે કે સુપર ક્લાસને સબ ક્લાસમાં આપણે ગ્રુપ કરવાના છે. So as discussed in the previous section, superclass subclass relationship held many advantage. આપણે એડવાન્ટેજ જોઈએ, સુપર ક્લાસ અને સબ ક્લાસના એડવાન્ટેજ તો છે, પણ એને ઇમ્પ્લિમેન્ટ કેવી રીતે કરીશું? So that implementation will be done by the specialization and generalization. So specialization and generalization are used to develop such type of relationships. The following factor determine whether to use specialization or generalization for particular situation. તો આપણે સ્પેશિયલાઇઝેશન યુઝ કરવું કે જનરલાઇઝેશન યુઝ કરવું, that will be dependent on the situation. તો કઈ સિચ્યુએશન? ફર્સ્ટ, the nature of the problem. જે ER ડાયાગ્રામ આપણે બનાવીએ છીએ એનો નેચર કેવો છે. સેકન્ડ, નેચર ઓફ ધી એન્ટિટીઝ એન્ડ રિલેશનશિપ. તમે જે એન્ટિટીઝ ડિફાઇન કર્યું છે, તમે જે રિલેશનશિપ ડિફાઇન કર્યું છે, એના નેચર પર ડિપેન્ડ કરશે કે whether to use the specialization or whether to use the generalization. And last is the personal preference of the database designer. હવે database designer કઈ રીતે વિચારે છે અને એને શું યુઝ કરવું છે, એને સ્પેશિયલાઇઝેશન યુઝ કરવું છે કે નહીં, એને જનરલાઇઝેશન યુઝ કરવું છે કે નહીં, that will be dependent on the preference of the database designer. Now let's discuss what is specialization. So specialization is the process of defining subclasses of the superclass based on sub distinguishing characteristic. એટલે આપણી પાસે જો સુપર ક્લાસ હોય અને એને જો આપણે સબ ક્લાસમાં ડિવાઈડ કરવું હોય, તો એ જે પ્રોસેસ છે that will be called as a specialization. આપણે અત્યાર સુધી જોઈ લીધું કે સબ ક્લાસ કોને કહેવાય અને સુપર ક્લાસ કોને કહેવાય. તો હવે જેને ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવાની જે ટેકનિક છે that will be called as a specialization. તો સુપર ક્લાસમાંથી જો આપણે સબ ક્લાસીસ ડિફાઇન કરવા હોય, તો that process will be called as a specialization. In other words, specialization identify the subset of the entity set. તો particular entity set ના subset identify કરવાનું કામ specialization નું હોય. So each of the subset possess some attributes. These attributes are unique to that subset. તો subset માં જે attributes હોય એ બીજા subset કરતા unique હોવા જોઈએ, અને જે common attributes છે that will be in the super class. So specialization is the top down process. કઈ રીતે top down process? કે ઉપર સુપર ક્લાસ હશે અને નીચે આપણે એના સબ ક્લાસ બનાવવાના છે. That's why it is called as a top down process. It maximizes the difference between entities of the entity set and identify the unique characteristics of subset of entities. એટલે જે entity set માં entities છે એને difference create કરવાનું કામ specialization નું છે by defining the subclasses. An example of the specialization, an entity set account can be considered having attribute account number, balance, minimum balance, order amount. This entity set contain two subsets, saving account and current account. Here an account can be classified into two subcategories. First is saving account with a unique attribute minimum balance, and current account with a unique attribute overdraft amount. So this is how the specialization process will work. Specialization process held here two superclass subclass relationship. First is account saving account and account current account. તો એ તમે જોઈ શકો છો કે account number અને balance છે, આ આપણો સુપર ક્લાસ છે, અને એમાંથી આપણે બે સબ ક્લાસ બનાયા, સેવિંગ account
with the minimum balance attribute અને current account with overdraft amount attribute. તો અહીંયા જે attribute હોય સબ ક્લાસમાં એ ડિફરન્ટ attributes હોય અને સુપર ક્લાસમાં that will be the common attribute. તો સેવિંગ એકાઉન્ટના attribute actual attribute કયા થશે? એકાઉન્ટ નંબર, બેલેન્સ એન્ડ મિનિમમ બેલેન્સ અને કરંટ એકાઉન્ટના એટ્રીબ્યુટ શું થશે? એકાઉન્ટ નંબર, બેલેન્સ એન્ડ ઓવરડ્રાફ્ટ અમાઉન્ટ. તો જે સબ ક્લાસ સુપર ક્લાસમાંથી સબ ક્લાસ ડિફાઇન કરવાની જે ટેકનિક છે, જે પ્રોસેસ છે, that will be called as a specialization. તો જ્યારે જ્યારે આપણે ER ડાયાગ્રામ બનાવીએ અને ER ડાયાગ્રામમાં આપણને જ્યારે એવી જરૂરિયાત લાગે કે આ એક પર્ટિક્યુલર જે એન્ટિટી સેટ છે એને આપણે મલ્ટિપલ એન્ટિટી સેટમાં ડિફાઇન કરી શકીએ છીએ, એના સબ ક્લાસ બનાવી શકીએ છીએ, તો that will be called as a specialization. તો જે પ્રોસેસ છે કે grouping the superclass into multiple subclass, that will be called as that process will be called as a specialization. Now the next topic is generalization. So basically generalization is the reverse process of the specialization. So generalization is the process of defining a superclass from the subclass based on the some common characteristics. તો હવે જો ER ડાયાગ્રામ બનાવતી વખતે આપણને એવું લાગે કે આ બે પાર્ટ જે બે એન્ટિટી સેટ છે એને આપણે સુપર ક્લાસ બનાવી શકીએ છીએ, તો that process will be called as a generalization. In other words, generalization identifies superclass from the different entity set. તો આપણી પાસે જો મલ્ટિપલ સબક્લાસીસ હોય અને મલ્ટિપલ એન્ટિટી સેટ હોય તો એમાંથી કોમન એન્ટિટી સેટ આપણે બનાવવો હોય તો that process will be called as a generalization. This superclass possesses the some attributes and that attribute will be a common in entity set. તો જે સુપર ક્લાસમાં જે એટ્રીબ્યુટ છે that will be the common for all the entities. Generalization is the bottom up process to define the superclass subclass relationship. તો bottom up કેમ કહેવાય? તો કે આપણી પાસે સબક્લાસીસ હોય એમાંથી આપણે સુપર ક્લાસ બનાવવાનો છે, that's why it is called as a bottom up process. It minimizes the difference between the entities of different entity set. Specialization શું કરે? Maximize the differences અને generalization શું કરે? તો minimize the differences. તો આપણી પાસે એક્ઝામ્પલ છે, લેટ સપોઝ કે આપણે ER ડાયાગ્રામ કોઈ ડ્રો કર્યો અને ER ડાયાગ્રામ આપણી પાસે બે એન્ટિટી સેટ છે, કાર અને ટ્રક. તો એમાં તમે જોઈ શકો છો કે કારમાં એટ્રીબ્યુટ છે કંપની મોડેલ પ્રાઇસ, વ્હીકલ આઈડી, લાયસન્સ પ્લેટ નંબર એન્ડ નંબર ઓફ સીટ્સ. અને ટ્રકમાં જે એટ્રીબ્યુટ છે that is કંપની મોડેલ પ્રાઇસ, વ્હીકલ આઈડી, લાયસન્સ પ્લેટ નંબર એન્ડ લોડ કેપેસિટી. તો આ બંને એન્ટિટી સેટમાં 5 એટ્રીબ્યુટ તો કોમન છે, ખાલી એક જ એટ્રીબ્યુટ ડિફરન્ટ છે. તો આપણે બે એન્ટિટી સેટ યુઝ કરવાની જગ્યાએ આપણે એક નવો એન્ટિટી સેટ બનાવીશું કે જેમાં કોમન એટ્રીબ્યુટ્સ હોય અને બીજો આપણે એના સબક્લાસમાં ખાલી ને ખાલી આપણે જે ડિફરન્ટ એટ્રીબ્યુટ છે એ જ રાખીશું. So that process will be called as a generalization. So analysis of these two entity sets shows that they have many attributes in common. For example, vehicle ID, license plate number, company model and price are common attributes. Based on this, another entity set called vehicle can be defined as a superclass. This superclass contains all the attributes which are common in subclasses. All the common attributes are moved to superclass vehicle. And while subclasses car and truck keep attributes which are unique to them, such as number of seats and capacity. તો અહીં તમે જોઈ શકો છો કે આપણે જનરલાઇઝેશન કર્યું. તો ફોલોઈંગ ધીસ ઇઝ ધી કોન્સેપ્ટ ઓફ હેવ ટુ સુપરક્લાસ સબક્લાસ વ્હીકલ. ફર્સ્ટ ઇઝ વ્હીકલ કાર એન્ડ સેકન્ડ ઇઝ વ્હીકલ ટ્રક. તો આપણે એક નવો સુપરક્લાસ બનાવ્યો, એ સુપરક્લાસનું નામ આપ્યું આપણે વ્હીકલ અને એમાં જે કોમન એટ્રીબ્યુટ્સ હતા એ આપણે મૂકી દીધા વ્હીકલ આઈડી, કંપની મોડલ, પ્રાઇસ અને લાયસન્સ પ્લેટ નંબર. અને એમાં જનરલાઇઝેશનમાં આપણે ખાલી બે જ અલગ રાખ્યા, કાર અને ટ્રક, એમાં નંબર ઓફ સીટ્સ અને લોડ કેપેસિટી. તો જનરલાઇઝેશનમાં આપણી પાસે બે એન્ટિટી સેટ હતા, કાર અને ટ્રક, એમાંથી આપણે વ્હીકલ એક નવો એન્ટિટી સેટ બનાવ્યો, ધેટ્સ વાય ઇટ ઇઝ કોલ્ડ એઝ અ બોટમ અપ પ્રોસેસ. ક્લિયર? સ્પેશિયલાઇઝેશનમાં આપણી પાસે એક જ એન્ટિટી સેટ હોય છે અને એને આપણે ગ્રુપમાં ડિવાઈડ કરીએ છીએ, ધેટ્સ વાય ઇટ ઇઝ કોલ્ડ એઝ અ સ્પેશિયલાઇઝેશન. બટ જનરલાઇઝેશનમાં રિવર્સ છે. જો આપણી પાસે બે એન્ટિટી સેટ હોય અને એમાં કોમન એટ્રીબ્યુટ હોય તો બે એન્ટિટી સેટમાંથી આપણે એક એન્ટિટી સેટ બનાવવાનો છે કે જેમાં કોમન એટ્રીબ્યુટ્સ હોય. સો ધીસ ઇઝ ધી concept of generalization. So this was all about the subclass superclass concept, and the implementation of the subclass and superclass will be called as a specialization and generalization. I hope you did understand all the topic that has been discussed in this video lecture. Thank you so much.